Charity, I swear I really love you, seriously. As in, just gree for me for this area. Na me get this area. Na like this man. You no know say anytime when I see you, my body dey do me woto woto. Charity, talk to me now. Chai! You know that I don't love you. You be mumu. You are the baddest boy in the street, and No worry. Na normal. Okay, you know what? I will change because of you. You think say you dey wise? Sure. Yes, now. Okay. Ah, are you sure? Chai! This boy, this boy, every time you move for this house, wetin dey worry you? Why you go enter house, you leave the gate open? You dey mad? Eh? So because of the gate now, na you come wake me up for this my dream. Why you go leave am open? You no know say thief dey inside here. You don't know. Guy, you remember this girl? Who be that one? Charity. Oga, leave Charity alone. You no go fit date that girl. You no go fit date that girl till you die. Charity wey I dey hold for a dream. But then you come wake me up. I go kill you.